Namun perlu kita ketahui bahawasanya hukum-hukum untuk musafir, entah itu jamak kasar, entah itu tidak puasa Ramadan, entah itu sapu khuf lebih daripada 1 hari 1 malam, iaitu 3 hari 3 malam dan seterusnya, ianya hanya berlaku untuk safar-safar yang syar'i. Safar yang bersifat, the favorite term hari ini, syariah compliant safar. Okay, syariah compliant travels. Okay, maksudnya safar tersebut ialah untuk menuntut ilmu, untuk mencari nafkah yang halal, untuk silaturahim, untuk berubat, untuk haji, untuk umrah, dan apa-apa yang berada di dalam within the scope of syariah compliance tadi yang kita katakan. Kenapa ada safar yang syariah compliant and non-syariah compliant? Kerana hukum asal seorang Muslim seharusnya dia adalah dalam status mukim. Dalam status mukim. Macam kita sekarang, kita sedang mukim di Singapura. You're either a mukim or a musafir. Either or. So macam kita sekarang berada di tanah air kita, kita memang resident ini, kita mukim. Nah, bila kita bermusafir, maka kita harus mempersiapkan bekalan berupa financial preparation, physical, mental, spiritual, emotional, segala apa semua. Kenapa? Kerana kita expose ourselves to danger. The moment kita step out of our safe, within, our safe comfort zone of our own country, yang mana kita mukim di situ, in our case, it would be Singapore. The moment kita keluar, kita expose ourselves to danger, we are prone to danger. Kerana dalam safar tu ada entah berompak, entah kemungkinan kehilangan barang. Imagine kalau pasport terceceh, imagine kalau ada yang kena kidnap, ada yang kena rompak, ada yang kena, misalnya kena todong dengan parang dan seterusnya. Atau dalam perjalanan itu sendiri ada kecelakaan, ada aksiden dan seterusnya. Bukan kata di dalam Singapura tidak mungkin berlaku, ia mungkin berlaku. Tetapi, mana lebih mudah kalau kita untuk report dekat police station, okay, as simple as IC kita hilang, kita pergi police station cakap IC saya hilang, berbanding kalau kita dekat Johor lah, paling dekat pun B-Point lah misalnya, untuk masuk B-Point, pasport hilang. What would you do? Do you even know what to do? It will be different, right? Kat Singapore IC hilang dengan dekat B-Point, just 5 minutes from immigration, pasport hilang. Kita tahu tak nak buat apa. So, memang musafir itu prone to dangers. Sebab dari itu, ulama membahas bahawasanya hukum asal, ini pembahasan ulama, Ana cuma mempersembahkan, hukum asal daripada safar adalah haram. By default, it's prohibited. Kecuali yang dibenarkan oleh syariat. Macam yang tadi kita katakan, silaturahim, berubat, menuntut ilmu, mencari nafkah yang halal dan seterusnya. Kalau setakat keluar, you expose yourself to danger that lies in that travel of yours, just for fun, leisure, suka-suka, tak ada sebab yang menasabah, then ianya adalah suatu yang sia-sia. Dan lebih parah lagi, sekiranya safar tersebut ialah safar maksiat. Entah pergi mana-mana tempat untuk apa-apa bentuk maksiat, maka di situ, hukum-hukum rukhsah untuk musafir tak berlaku pun untuk orang yang bersafar untuk safar maksiat. So kalau ada orang pergi Las Vegas untuk pergi kasino misalnya, gambling, dia tak boleh jamak kasar. Dia tak boleh batalkan puasa Ramadan dan qada hari lain. Dia tak boleh sapu lebih dari 3 hari, lebih dari 1 hari 1 malam, iaitu 3 hari 3 malam. Semua tak boleh. Hukum-hukum musafir semua tak berlaku jikalau seseorang itu bermusafir untuk safar maksiat. Jadi paling tidak, dalam safar kita, misalnya ada orang suka riding, kan? Benda ni is quite common nowadays. Orang suka long distance riding. Carilah sebuah justification yang dapat paling tidak menghalalkan safar tersebut. Bukan just kosong-kosong gitu tau. Buatlah macam program ziarah rumah anak yatim ke, kan? Bantu orang susah di sebuah kampung mana ke. Buat amal-amal jariah, buat kerja-kerja kebaikan, welfare. Pergi ziarah mana-mana pondok untuk mendengarkan seminar ke, atau memberi pencerahan ke, atau apa saja bentuk yang memang paling tidak lah. Bukan kata Ana kita nak halalkan suatu benda yang tak boleh ke apa ke, bukan. Maksud Ana tu beralas. Kerana walhal sebelumnya kita tak ada apa pun, kita main just pergi je, Nah, for no reason pun kadang. Lagi satu, even better, untuk mempererat silaturahim antara keluarga. Macam kadang mak bapa, anak-anak semua busy. Mak bapa kerja, anak-anak sekolah, jadi tak ada family time. So ambillah safar itu
Entah pergi mana-mana Melaka ke misalnya, dan anggap ia sebagai sebuah safar untuk family bonding time. Untuk kita paling tidak menjadikan sebuah safar yang bila mana Allah tanya kita besok, kenapa kamu expose yourself to danger, whereas you're supposed to be a mukim in your hometown, and then you go out. Orang dulu, kalau tak kerana keperluan, mereka tak keluar. Mereka tak semena-mena keluar suka-suka untuk saja nak expose themselves to danger. Kecuali ada sebab-sebab yang menasabah. Kerana, untuk pengetahuan kita, orang terdahulu, safar mereka merupakan safar yang begitu bahaya sehingga orang yang dianggap berpergian, dia tak balik lah. Kirakan kalau dia balik, baguslah. Kalau tak, memang dia tak balik lah. Itu istilahnya, safar orang dulu. Dia keluar, pergi ke satu daerah, okay, az-zahibu ilaih mafqud. Orang yang pergi ni, anggaplah dia tak balik. Kalau dia balik, baguslah. Itu safar dulu. Pasal ada perompak di padang pasir. Orang tu kalau meninggal pun kita istilahkan mati tak bernisan ke apa . Maksudnya hilang macam gitu je. Pasal tak ada WhatsApp, tak ada communication, tak ada apa semua. So kalau memang dia kena makan serigala ke, dia jatuh dekat jurang ke, dekat cliff ke, dia tenggelam dekat sungai ke, dekat apa, tak ada orang tahu. Dan dikatakan wala'idhu minha maulud, dan orang yang balik dianggap sebagai macam orang yang baru dilahirkan. Orang yang balik dari berpergian jauh dulu dianggap seperti orang yang baru dilahirkan. Macam alhamdulillah, dek ni balik juga rupanya. Ingat dah mati di telan bumi dah, macam itu. So safar dulu macam itu. And orang akan anggap dan nilai safar ni sebagai sesuatu yang sangat tinggi dan sangat berat. Sampaikan orang-orang terdahulu sebelum mereka safar, mereka akan tulis wasiat dulu. Tulis wasiat sebelum safar. Pasal tak tahu balik ke tidak. Tapi hari ni dengan advance-nya, teknologi, facilities, mediums yang ada, kita menjadi lebih complacent. Kita mengambil ringan perkara ni dan kita merasakan macam alah tak ada apa-apa, gitu je, pergi je. Walhal orang terdahulu tak, mereka betul-betul memberi perhatian yang begitu berat sekali dalam masalah safar. Jadi harap dapat menjadi pelajaran bagi kita semua, pelajaran yang suka untuk anda kongsikan selama